Chaona longkazata kongrāra ningkachāng thāda, imanglānala nali ningchānga, O Vare. Laa mashing 403, tuichā 1. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Yaruiwui vang pheikar khuiran khuikhavai Tangkhul Naga Long eina legislators bing ngasannaira. Kaphung District Territorial Jurisdiction mashungkhui phalungra. Free Movement Regime hi saklāk kahai kathi kharing issue na jihaira. NSCN li ngahānkāda Arambai Tengyolna dharma saikorali khayākashi phongshok kahaira. Mipokbingwui mashun kala ngashan ngākkhami Socio-Culture Organization na jihaira. Leikhayang ator, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Tangkhul Naga Longna legislators bingli ngasopamda yaruili sāzada khalei maram ngatateidawui vang pheikar khuikhavai ngasanhaira. Achahon tarik 19 thang Tangkhul Naga Long Executive Council, Minister Khashim Vashum kala MLA Leishiyo Keishing zangda TNL President wui office li kazip pam. MLA Ram Nganingwuiva health issue leihaoda marāngarumrarthu. Yaruiwui mi nganingbing china hakkasang reikasang maram kala mashun makhui khangak maram ngatateida makup makailāk eina ngasanna. Athumna ngasanlaga Yangpokpi Police Station li Ukhrul District li khuiungluishit khavai sāran sāphalungra jihaira. Chikathā makhangachā administrative physical arrangement wui vang extraordinary jurisdiction maleimana jihaira. Kala kaphung pamli chikathā khangachei khuirā khavaiwui vang HAC wui khamayā khuiran constitutional mandate khalei chi mashurla sākahaina da mashun eina zatkhavai Yangpokpi Police Station chi Ukhrul District li restore sāmiphalungra kaji ngazek kahaira. Ukhrul District wui territorial jurisdiction mamashungla ngacheimi kahai chili thakta ngacheikhui phalungra jihaira. Bifurcation kala relocation miphapha kahai chi HAC li matung makānda constitutional masāphutla sākahaina jihaira. Chikathā sāda NPF MLA bingna thānda Naga MLA 10 china UNC kala Naga Hoho bingli ngashikta territorial jurisdiction chi mashungkhui khavai sāran thakta sāphalungra jihaira. Tangkhul apamli government institution mathālāk eina function sāngasak khavai sakchangra jihaira. Government institution tarākha shoda zingkum kasāngkha rāhailala yaruiwui vang makānkhana ngasāda mashun masāmithura. Kānkhana infrastructure, school, healthcare, policing kala banking facilities hikathā hi mamila foundation stones shunmilaga structure aming eina semkhami hi Manipur sorkarwui khangachā ngasāhaira da hāngsanga. SDOs, BDOs, district level institution hikathā zakshi kahai hi shongzā zatranli khuiung phalungra kala athumwui ot sāran 100% sākhavai kathak eina pheikar khui phalungra jihaira. TNL eina legislators bing china kaphungshong khakshok khami fund or resource allocations maramlila ngasanna. Matailāk eina Ukhrul eina Kamjongwui health, education, social welfare, agriculture, local bodies or authorities, infrastructure, power, water, roads, hikathāwui vang resource ngayar tākhami, kala yaokhamili tāzat mashungda mashun eina sāngasak khavai sāra jihaira. 15th Finance Commissions 2020 to 21 to 25 to 26 azingli Manipurli fund khamiwuili kaphungvak sectoral allocations khami matailāk eina Ukhrul kala Kamjongwui yangsangra jidalei. Free Movement Regime, FMR hi saklāk eina khuida hi kharing eina kathiwui maramna jihaira. Meitei eina Kuki-Zo tuishotli panlaga Indo-Myanmar leiret ngaveiphin khavai Indian sorkarna zakshilāk kahai khangarān sāhaira kaji hāngsanga. Naga leiret pamli Free Movement Regime khuishok haora kaji hi khamali arina da machi neokhami eina ngaraichāya kaji theilu jihaira. Community akhawui ningkachāng sāmi khavai da katei akhashiwui theisā thinai sākhami chi human rights khuithui khamina kala chi kalikha eina tangda mamayāmara jihaira. Hi saklāk kahai political issue sāhaoda Naga political platform ngaphamli leida khalei MLA bing eina MP na atam chāda political action khuiranu jihaira. Kala chikathā political pheikārli civil societies bingna wuklung tongda katom kapai saikorawui eina katom mira jihaira. Vareshinaobingli yangkashi otsak masākhavai NSCN na khangavaoli Arambai Tengyolna ngahānkā haira. Arambai Tengyolwui ninghai kala otsakli Christians naobingli yangshilāk kahai leiya da NSCN-IM na kahāng chi makhamashungmang maningla yaruili nguida theikhuingasakda leida group china ngahānkai. AD na dharma saikorali khayāshiya, kala ichichāwui ningkachāng dharma rinli shurkapaiwui mashunli khayāshiya. Kha Manipur indigenous mibingwui cultural eina religious heritage li sāza khavai la sāshimānmi khavai kasāli Arambai Tengyolna makhamayā maningkachāng leiya da ngahānkai. Manipur Vareshinaobingwui vang phaning khami chitheida GPRN NSCN na Arambai Tengyolwui asak avāt ngachei khavai kapi kashokli ngahānkakā chānpao Arambai Tengyol GHQ Control Room Operator Laishram Robinson kala shoi sāda mishok. Chānpao chili hithādala hānga kaja, Manipurwui rot khamarathi Meitei Kuki-Zo ethnic conflict na da kahāng chi kalāshilāka. Manipurwui angaretwui Kuki refugees na Meiteinaobingwui tungli sāshat kasā eina kashokna da group china ngarartit haira. Kala Arambai Tengyol hi mi akha khaniwui kakasat eina maningla Manipur mipokwui socio-cultural eina religious heritage ngākkhavai darkar sāshun haoda yaruiwui voluntary organization kasemna da group china hānga. Arambai Tengyol AD na heritage ngākda ayarwui eina threat kasāli ngahānkā khavai khokkha sāda khalei kachitheina da hāngsanga. Group china kahāng, Meitei community li Kukina armed aggressions eina ngākkhamili AD members tarākha thisanghaira. NSCN-IM na AD li militant group da kaholi mamayākhangai phongshok. Chithāda nguida khuikahai china athumwui khangachā missions kala community ngākmida members bingna chikatmi kahaili yangkhai ngasak haowa da AD na hānga. Arambai Tengyol hi socio-cultural organization sāda Manipurwui indigenous communities bingwui ngashan kala dharma rin ngākmi khavai kasāna da hāngsanga. Indigenous naobingwui vang malinglāk kahai khokkha kasā khak semkhavai, indigenous bingwui mashunli katom mida athumwui cultural legacy mashimān ngasak khavai kasā hi AD wui ningrin eina kapishoka. Tribal naobingwui vang socio-economic mathāmei khavai da Indian sorkarna Pradhan Mantri Janjatiya Unnat Gram Abhiyan scheme shāthaira. Scheme chi tribal majority village kala aspirational district bingwui beneficiaries saikorali vāpei ngasakra ji. PIB pao athishurda scheme chiwui azingli 63,000 village wui tribal nao 5 crore kadali peimi khavai sāra. Scheme hina tribal communities bingwui socio-economic condition mathāmi ngasakra da hānga. Kala chili human resource development la social justice wui vang katom mira da hānga. Crafting dreams, one brick at a time. Max Cement for lasting perfection. From your hands to our project, turning visions into reality. Precision meets strength. Trust our cement for perfect structures. Mason's choice for a solid legacy. Expertise meets excellence. Max Cement for projects that stand the test of time. Manipur tara kaphongwui thili dengue kakazā shokta khalei theilaga, yarui ngashar khavai Manipur Health Minister Sapam Ranjan na kathong haira. Health Minister Sapam Ranjan na kahāng, dengue kazā tarkhamei season ngavai. Tsurli haophoklaga season hiwui thili vāman ura. Thuikahai zingkum phangā tharā hi state lila dengue case chungkasang theikhuiya ji. Health Department na active sālāk eina regular check sāi. Ayaruili theithangmei khavai mass awareness la miya ji. Kha chi makashur leihaowa da dengue makazā khavai yaruina shuran shur khavai minister china kasat sanga. Achahon thang eina tangda Manipur dengue case hi 81 leisai. Chi Imphal West li 29, Imphal East li 20, Thoubal li 13, Kakching li kathum, Ukhrul li akha, Bishnupur li chiko, Chandel li kathum, Kangpokpi li akha theikhuiya da minister china hānga. Dengue kham khavai kala kazāt chili ngarar khavai department mangna mashapmana. Khangarar hili yaruina sharuk kakhui darkar sālāka da Health Minister china hānga. Hāngda khalei hi ngachei khavai maningla awareness lei khavai pao ngayaomilu kachina da minister china hānga. Churachandpur shong mi 61 kāda cyber scam li tāzangda athumwui lupā crore 1 kāda shimānhaira. Churachandpur Cyber Crime Police na kahāng, achikum NRCP portal li case 61 kāda thākasang theikhuiya. Victim bing chi kaikhana lupā 47 lakh kāda shimān, kaikhana lupā 20,000 shimān kahai zanga ji. Cyber fraud shokda khalei chi matailāk eina bitcoins, core mining hikathā hili sharuk kakhui eina shoka ji. Kaikhana Facebook eina X li website mathāda makazang advertisement wui eina victim pheisā kashimān samphanga ji. Kala cyber fraud hi WhatsApp einala shokda leiya. Anant Ambani shakazā gift, SBI anniversary gift, hikathā WhatsApp message eina victim pheisā shimān kahaila zanga da hānga. Churachandpur Cyber Crime Police officials na kahāng, Google eina maningla APK download sālaga ot kala financial investment khalo hi recover sāshilāka. Cyber fraud victim bingna kathak eina Cyber Crime Police maningakha website www.cybercrime.government.in li hāngvā khavai sālu. Chili Aadhaar card, PAN card, voters ID, passport number hikathā hi sanglaga complaint thāsanglu da hānga. Nationalized Bank wui eina likathui bank aming, UPI transaction ID, direct eina amount hikathā hi thakta cyber police li hāngki kachina da officials china hāngchitheiya. Financial fraud kashok tharan Cyber Crime Police maningakha national borders li pung 5wui alungli hāngkhavai sālu, chiwui thili Cyber Crime Police na transfer chi freeze sāmipaiya. Kha police station khavāliva NRCP portal li complaint kasā phāmeiya. Chiwui eina victim SMS eina update sāmira da officials china hānga. Kala automate calls eina TRAI employees na da phone kharā chi kakapikna. Athumna SIM block sāmihaora da machit kharā leiya. Chikathā shokakha www.sancharsaathi.government.in li complaint sālu. Mobile phone shimānda block sāhaiakha website chili vāpaiya da hānga. Financial fraud case bing chi NRCP portal li register sāsera. Kala investigate sāda kaikha phākakhuila lei. Kha internet eina katei kazāli phākakhui atam zanga. Yaruina internet site khavāli ngasharlu. Matailāk eina financial matters wuili ngasharlāk eina zatlu kachi officer china kahāng IFP pao samphanga. Ministry of Labour and Employment na Manipur wui vang ESI scheme akha kasei sangmihaira. ESI scheme hi Bishnupur, Senapati, Ukhrul, Kangpokpi, Churachandpur kala Thoubal district wui vang Phei tarik 1 eina tangda extend sāmihaira. Employees State Insurance Corporation, Ministry of Labour and Employment, factories, establishment, institution, municipal bodies hikathā hi tharā kāda employ kasābingli chānpao mishokta athumwui units online website www.esic.in li register sākhavai hānga. Registration chi Shram Suvidha portal lila sāpaiya. Eligible employees bingna ESI Act 1948 azingli benefit samphangpaiya. Employees State Insurance, ESI Act of 1948 wui azingli health insurance kala social security benefits khuikapaina. Manipurwui angaret hili mik zangkhami ngakaoda shanao longnaobingna khokkha kasā solidarity protest ngavāvaira. Keithel Shanao San, Civil Society Organization, CSOs kala katamnao longbingna ajawui tarik 47 thang Imphalli protest sāra dalei. Chithang Thao Ground Thangmeibandli ngashun pung 1 eina haophokta 3 eina tangda protest sāchitheira jidalei. Athumwui protest hi Delhi shong khalei longnaobingna langchin sākahaili ngasunda sāki kajina. Pao hi Khwairamband Ima Keithel Coordinating Committee for Peace wui co-convener Koirem Binodini na chishat miya. Manipurwui rot khamarat hili mik zangmi khavai kala tishot hili Central Sorkarna thakta yangsangmi phalungra kaji ngakaodalei. Kuki militants wui bunkers pheitāmi phalungra kaji Binodini na hāngda athumli khiwuivang katomda khalei khala khangahān sai. Internally displaced person, IDPs bing hanung khavai thakta yangkhami darkar sāhaira kajila hāngsanga. Parliament budget session li Manipurwui maram mahāngsangthuwa da Binodini na maringkaphā phongshoka. Apam hiwui issue li yangkhai kahaina da hāngsanga. Latluida ajawui khamataiya paobing. Yaruiwui vang pheikar khuiran khuikhavai Tangkhul Naga Long eina legislators bing ngasannaira. Kaphung District Territorial Jurisdiction mashungkhui phalungra, Free Movement Regime hi saklāk kahai kathi kharing issue na jihaira. NSCN li ngahānkāda Arambai Tengyolna dharma saikorali khayākashi phongshok haira. Mipokbingwui mashun kala ngashan ngākkhami socio-culture organization na jihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho sāserranu.